Sugeng dalu dumateng para pamirsa sedaya. Sakmenika truk Brewo Audio ini sudah mendarat di markas Blisat Audio lho. Ini jelang gas Sumber Sewu Banyuwangi lho. Ini seperti ini ya. Sepilkan tatanan dari Brewo Audio, atau kali ini dibawa oleh Blisat ya, oleh Blisat. Nah, ini auranya sudah seperti di Sumber Sewu bolo ini. Aura-auranya ya. Nah, di lokasi ini bau-bau menyan ya, dupo-dupo menyan ya. Nah, seperti ini. Nah, mungkin ada pemirsa yang penisirin ya. Nah, seperti apa ya? Nah, ini bro, tatanan dari Blisat Audio. Nah, untuk pemirsa yang penisirin ya, nah, ini tak sepilkan dari kedekatan ya. Nah, ini seperti ini bro. Wow, ini tatanan Sundul Langit bro ya. Ini tatanan Sundul Langit. Wow, amunisinya masih baru ini, masih fresh ini. Nah, ini dari SPL. Ini juga sudah disediakan rudal Iran bro. Rudal Iran juga sudah ready. Nah, ini untuk ditulupkan bro. Mungkin untuk pemirsa yang penisirin ya, seperti apa. Nah, ini bisa dikepoin terus ya, baik di channel YouTube Cak Jiril maupun di Facebook dan juga TikTok pemirsa ya. Oke, terima kasih buat semuanya. Kita lanjut nanti bro.